Toutes les villes se ressemblent. C'est généralement la nuit que j'y entre et que je les quitte, toujours poursuivi par des rats. Ceux de ma famille me reconnaîtront immédiatement. Aussi j'attends ce moment où le rat dont je m'approcherai ne me sautera pas à la gorge, ne se précipitera pas sur moi avec un couinement furieux, appelant à la rescousse tous les autres membres de la tribu. Je ne cesse d'errer, d'émigrer d'un endroit à l'autre, toujours poussé par le même besoin de revenir sur mes traces, de retrouver les lieux que j'ai autrefois quittés, mu par cette exigence impérieuse, par ma mémoire. Cette ville-ci est peut-être la dernière, enfin, après toutes celles qui m'ont tant rappelé la ville de mes souvenirs. Et pourtant, je ne saurais affirmer tout de suite que ce sont bien les mêmes caves, les mêmes canaux, les mêmes passages souterrains, les mêmes caniveaux. Je ne les reconnais pas. Je viens d'arriver. C'est le début de l'hiver et les premières bourrasques glacées me chassent tout au fond des égouts. Depuis bien longtemps, tu cherchais de ville en ville la boulangerie dans sa rue latérale, avec la cave où l'on déversait du charbon. Cette cave où, à côté d'une bouche d'incendie, on peut voir les traces d'anciens trous de rats colmatés avec du ciment. Le temps t'est compté. Tu vieillis. Ton odorat s'émousse, de même que ta vue, ton ouïe. Tout à l'heure, tu t'es précipité sur une araignée, la prenant pour un cloporte ou un cafard. Tes forces te trahissent, tu t'affaiblis. Tu cours moins vite, tu sautes moins haut, tu te fatigues plus rapidement. J'évite les dangers. Je m'efforce de ne pas me trouver sur le chemin des rats, des chats, des chiens. Je ne m'attaque plus aux porcelets ni aux poules. Je me nourris de croûtes de pain, de morceaux de lard qui viennent se déposer au bord des canaux. J'évite les réserves des boutiques et les garde-manger des appartements. Je redoute d'être capturé. J'ai peur de la mort. Mon pelage sombre a blanchi, le long de l'échine, près des oreilles, sur les flancs. Mes griffes sont devenues friables. Mes incisives poussent plus lentement et, ce qui est plus grave, elles sont de plus en plus fragiles. L'une d'elles, à la mâchoire supérieure, s'est récemment brisée, à ma grande surprise, alors que j'essayais de percer une dure planche de chêne. Je ne peux même plus me fier à mes vibrisses, qui me permettaient jusqu'à présent de m'orienter dans une obscurité complète. Naguère encore, elles se dressaient bien raides autour de mon museau. Maintenant, elles ont commencé à se plier, à se casser. Elles pendent lamentablement. J'ai vieilli. Je le sens dans chacun de mes muscles, dans chacun de mes os et dans ma chair. La vieillesse n'est rien d'autre qu'un grand affaiblissement, un amollissement général, une fatigue extrême, la maladie du temps. Longtemps, je me suis défendu contre elle. J'ai continué à agir comme si j'étais toujours jeune. Le sperme ne gonfle plus mes testicules quand je vois une femelle en chaleur. Il y a longtemps que je n'ai plus eu de nid, de demeure fixe. D'ailleurs, je ne ressens plus d'excitation. Je ne connais plus ce besoin irrépressible de coït qui, autrefois, m'incitait à la lutte, motivait mes errances et ma quête. Depuis le dernier voyage en bateau, mon instinct sexuel s'est émoussé. Ces derniers temps, il ne se manifeste plus du tout. Dans les égouts de la ville où je me trouve, j'ai découvert une galerie qui se ramifiait pour aboutir à un nid vaste et confortable, tempéré par la présence d'un gros tuyau d'eau chaude. Ce trou était occupé par une jeune femelle solitaire qui a rôdé si longtemps autour de moi, exhibant ses organes génitaux congestionnés, que j'ai fini par la couvrir.